ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, Ministériu Komérsiu Indústria servisu hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, oras ohin realiza Dili International Business Forum, ne'ebé hala'o iha salaun Multi GMN Dili. Iha Dili International Business Forum ne'e rezulta kooperasaun ka servisu hamutuk entre emprezáriu ka kompañia nasionál no kompañia internasionál hodi halo investimentu iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba espresaun husi emprezáriu timoroan sira liga ho Dili International Business Forum. Tuirmai ha'u sei halo entrevista ho diretora Jacinto Group, Señora Clarice Lai, no mós Ricardo Neu, liga ho Dili International Business Forum ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, relasaun iha ámbitu Dili International Expo tinan 2025. Sin, Business Forum ka ita-nia Dili International Trade Expo ne'e, ne'e buat ne'ebé di'ak, tanba ita presiza atu tama ona ASEAN, envolve ita, ita iha ASEAN, entaun ita presiza mós be atu bele envolve an, liuliu ba ami emprezária, ba setór privadu, tenke envolve an iha ne'ebá, depois ita tenke ser mós promosaun ita-nia produtu, depois balu bele liuhusi servisu hamutuk hanesan ajénsia ba produtu sira liur, nune'e mós ita-nia produtu bele lori sai fali ba liur, sai produtu Timor-Leste nian iha nasaun seluk. Ida-ne'e bele fó benefísiu ba ita, liuliu mós bele hatama mós orsamentu ba kofre governu, i depois ita mós bele hetan esperiénsia. Kuandu liuhusi merkadu, ita bele hatene merkadu ne'e presiza, merkadu ne'e hakarak saida, entaun ita bele hasai produsaun ba. Ho Business Forum ne'ebé realiza husi CCTL, ho mós governu, karik hanesan oportunidade di'ak ba emprezáriu timoroan sira? Sin, oportunidade iha, konforme ita ho ita-nia be B2B. I depois ita mós tenke prepara an, la'ós de'it prepara de'it ita-nia esperiénsia, prepara mós ita-nia fatin, prepara mós ita-nia orsamentu. Tanba ne'e mak antes ita tenke ser iha kolaborasaun ho parte banku. Ita tenke iha servisu hamutuk, ho ita tenke hatudu ita-nia, naran saida, profisionál, para nune'e kompañia sira haree, sira mós bele fó oportunidade no fiar metin mai ita. Atu ita bele sai ajénsia uluk, depois ita haree sasán ne'ebé mak ita bele, merkadu ne'e di'ak, iha Timor, iha liur, depois ita iha mós bahan baku, sasán ne'ebé iha, ita bele sai produsen, ya. Durante hahú horisehik ohin, hasoru emprezáriu barak husi rai-liur. Karik iha ona kontaktu entre pesoál ho pesoál atu ko'alia kona-ba bisnis ruma? Sin, horisehik ha'u rona husi ita-nia kompañia balu timoroan, ne'ebé mak hetan oportunidade, hanesan Lita Store, mós ha'u rona, iha mós kompañia seluk, nune'e mós ha'u-nia kompañia rasik, iha hetan atu iha servisu hamutuk ho kerupuk Pandawan Sidoarjo, Indonézia, no mós ita iha servisu hamutuk ho Wigo Internasionál be ba sira-nia ekipamentus medisina. No mós ita servisu hamutuk mós ho kompañia ida sai ajénsia ba drone, drone ne'ebé bele uza ba natar, bele uza mós ba iha, liuliu ba hanesan bele, ita bolu seguransa uza nian, ya. Dezafiu no saida maka emprezáriu timoroan presiza atu kontinua hetan apoiu? Ya, dezafiu, ha'u hanoin, ita komesa halo negósiu sempre primeiru iha dezafiu. Maibé ita koko nafatin hodi hala'o. Ida ne'ebé mak ita sente di'ak, ita kontinua. Ida ne'ebé mak la di'ak, ita bele hadi'a. Ou ita buka oinsá aprende. I mós ita presiza mós be governu nia apoiu tomak, ya, orsamentu husi Banku Dezenvolvimentu ne'ebé atu mai agora. Obrigada. Ya, akordu ne'e importante tebes ba ita-nia rai. Ida kona-ba be fabric, ya, fabric kona-ba porang. Porang be ita Ermera, parte Ermera, Timor laran tomak iha, kona-ba ligasaun ho be produtu lokál. Ne'e atu ligasaun, atu halo fabric ida-ne'e. Ida tan kona-ba be helm, kona motorista sira-nia ekipamentu motór nian. Ne'ebé ligasaun hanesan trading, ba futuru mungkin ligasaun indústria hotu. Ida-ne'e maka ita halo. Nune'e mós ho tan be pupuk. Pupuk kona-ba, ne'e fabrikasi hotu, indústria hotu. Ne'e indústria tolu haat hanesan ne'e. Maibé ita mós iha programa, iha tempu barak ne'e, mungkin iha 19, kuaze 20 e tal indústria mak sei gabung ho ita. Sei ke servisu hamutuk ho Suhurama. Ba ohin ne'e ho kompañia husi Indonézia. Suhurama rasik mós iha fabrik lai. Ne'ebé sira haree katak ita, setelah ita halo fabrik ne'e, sira haree katak iha Timor iha poténsia, tanba joven barak, joven barak ne'ebé ho semangat tinggi hakarak servisu, ho ida-ne'e sira hatete katak Timor bele, ita sira haree tiha merkadu futuru ita tama ASEAN, i sira antusias tebetebes Timor tama tan ASEAN, ne'e hanesan be sira hakarak tebetebes ba servisu hamutuk ita be bele partisipa ita-nia dezenvolvimentu Timor ne'e. Ohin ho kompañia Indonézia hotu de'it? Ohin horisehik ho kompañia husi Xina ho Indonézia, horisehik. Ohin ho Indonézia hotu de'it. Depois de asina akordu ne'ebé ohin halo ne'e, bainhira maka prosesu atu ba implementasaun ne'e? Implementasaun agora, ita asina hotu agora, mungkin ita haree, ita foin MOU ka, ita haree foin akordu agreement, depois ita komesa ona. Ita halo asaun ona, komesa asaun. Se karik husi akordu ne'ebé ohin husi kompañia Suhurema ho kompañia lubuk ida husi Indonézia ne'e asina ne'e. Ne'e depois ne'e rezultadu ba ninia implementasaun bele emprega mais ou menus timoroan hira mak bele servisu? Ya, barak. Barak tanba be se buat sira akontese hotu, nia nilai ne'e kuaze puluhan juta dólar. Puluhan juta dólar, nia nilai ekonomi ne'e. Oinsá ho señór nia haree kona-ba Dili International Business Forum ne'e rasik ne'ebé ohin realiza atu halibur emprezáriu sira husi emprezáriu internasionál no nasionál sira hanesan oportunidade ida atu haree ba atividade negósiu ne'e? Ya, sorte forum ne'e tanba bele undang, bele konvida partisipante barak mai. I ami, ita nu'udar Timor, ha'u rasik mós hanesan nu'udar emprezáriu bangga, MCA susesu, tanba la easy atu organiza kuaze 250 atividade bisnis tama forum ne'e, atu bele hetan, bele mai haree, bele halo eventu boot hanesan ne'e, la fasil. I ami hotu-hotu fó parabéns. I ha'u rasik pribadi mós antusias tebetebes, tanba ha'u uluk membru MCI hotu. Ne'ebé ha'u rasik bangga i ita suporta be MCI. I ho lideransa Nino Pereira, i konsege halo, i parabéns. Ho la kleur tan Timor-Leste mós sei sai hanesan membru plenu ba ASEAN nian. Sá difikuldades ka ne'ebé maka durante ne'e hanesan emprezáriu timoroan hasoru? No saida maka governu no emprezáriu timoroan sira presiza prepara di'ak liután nune'e bele kompete bainhira Timor-Leste adere ona ba ASEAN? I ita tenke ser selalu, hanesan Indonézia selalu positive thinking. I ho esperansa maka'as, ho fuan ne'ebé metin, katak ita fiar ita-nia governu, fiar nonu governu, fiar governu RDTL. I ita mós fiar ita-nia an, katak Timor bele, ya, Timor bele. I ha'u fiar katak joven hotu-hotu hakarak ba Timor tenke maju. Timor tenke avansa, Timor maju. I ho eventu ida-ne'e, ita bele pasu ida la'o ba oin.